Үтүө күнүнэн! Бу сотору буолаары турар улуу бырааһынньыкпыт Аҕа дойду сэриитигэр биһиэн норуоппут чаҕылхай кыайыытын 75 сыллаах өрөгөйдөөх юбилейын көрсөөрү туран биһиги дьоммутун, аймахтарбытын, бу улуу сэриигэ кыттыбыт дьоннорбутун ахтарбыт тоҕоостоох дии саныыбыт. Омоллоон нэһилиэгин Биэрийэ холкуоһугар колхуоһун олохтоохторо хос эһэбит Степан Павлович, хос эбэбит Наталья Гаврильевна Борисовтар тоҕус оҕону төрөтөн атахтарыгар туруорбуттара. Кинилэртэн биэс уоллара Аҕа дойдуну Аҕа дойду көмүскэлигэр сэриигэ барбыттара. Үс уоллара Николай, Петр, Василий геройдуу охтон сэрии толоонугар хаалбыттара. Сайылык дьиэлэрин аһаҕас аанынан буорах сыта эмискэ аҥылыйбыта. Холорук курдук өрө тыллан, соһумар сурах тарҕанан барбыта. Күндүл күннүүн күлүгүрэ өһөн, сир-халлаан хараҥаран ылбыта, аат эрэ харата үөһэ көтөн, күөрэгэй санньыйа ыллаабыта. Күлэ-үөрэ турбут айылҕа күөҕэ ол күн тута кэхтэн түспүтэ. Сэрии диэн тыл дьиэттэн дьиэҕэ хара уута аргыстаах киирбитэ. Чуумпу сайылык дьиэтин боруогун сэрии тыйыс тыала атыллаабыта. Улуу Аҕа дойдубут бар дьонун өстөөҕү утаран утары турунарга ыҥырбыта. Ийэ дойду көмүскэлин атааран, ийэбит кытылга тахсан турара. Санныгар маҕан былаата кылбааран, сайыҥҥы күөх дуолга туртайара. Уордаах тыал умса баттыалаан аастаҕына, үллэр долгун өрүтэ тустумахтыыр, халыйар суорҕанын саба быраҕына, хараан түүн сулустарын уматалыыр. Сарсыарда көрбүппүт син биир турара, санныгар былаатын иилинэн баран, улуу Лена очуоһун уулаабат хаара одуулуу хаалбыта ийэ буолан. Уула окуопаҕа сытан, утуйбакка да сылдьан, ийэ дойдум дьолун иһин, эрэйдэммитим иһин син биир этиэҕим сирдээҕи дьолу билэбин диэн. Көстөр айыым сырдыгынан көҥүл олохтон арахсан, сарсын тахсар күн иһин саманна оҕотторбун даҕаны син биир этээриҥ сир үрдүгэр дьоллооҕунан. Атаҕым тэннээн хаамар аналым быстыбытын иһин мас баттыктанан барар-кэлэр буоллахпына син биир этиэҕим сирдээҕи дьолу билэбин охсууга босхон доҕолон буолбутун иһин көмүскээбит көмүс көҥүлүн күн буолан күндээрин буоллаҕына син биир этиэҕим сирдээҕи дьолу билэбин диэн үөрүөх курдук мин бэйэм олохпор үчүгэй суох да буоллаҕына үөскээбит чилиэним биэрэгэр үөрүү иһиллэр буоллаҕына син биир этиэҕим сирдээҕи дьолу билэбин диэн Ханна бааргытый эһиги дьоллоох оҕо сааһы билбэтэх, улахан дьону солбуйбут, үлэ үөһүгэр эриллибит. Улуу Кыайыы туһугар умса тэҥҥэ киирсибит, аччыктаабыт-сутаабыт, көрүх көһөрүүгэ сылдьыбыт, тоҥон-хатан сордоммут, эрэй муҥун тэлийбит, өлүү суолун өҥөйбүт хара уулаах улааппыт. Тулаайах амтанын амсайбыт, чороҥ соҕотох иитиллибит, аҕа аатын ыҥырбатах сэрии сылын оҕолоро. Хайдах ханна тиийээхтээн киһи-хара буоллугут, оҕолонон-урууланан олох суолун тэллигит. Эһээбит Федотов Иннокентий Алексеевич 1925 сыллаахха төрөөбүтэ. Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылааҕа, кэргэнэ Анна Николаевналыын сэттэ оҕону төрөтөн элбэх сиэн, хос сиэн, тапталлаах эбээлэрэ, эһээлэрэ буолаллар. Эһээбит Иннокентий Алексеевич Болугур нэһилиэгин уонна Амма улууһун бочуоттаах олохтооҕо, ытык кырдьаҕаһа. Махтал эйиэхэ бэтэрээн эһэбэр, мин антускар парааттаан хаамабын, сүгүрүйэбин тапталлаах эбэбэр сэрии ыар сылын ааспыккар. Эһээбит барахсан эдэркээн сылдьаҥҥын, эйэлээх олохпут иннигэр өстөөҕү кыайбыккар, эбэккэм, эн тылга хорсуннук үлэлээн, эрэйдээх кыһалҕа сыла ааспыккар. Сибикки дьөрбүтүн эйиэхэ уунабын, сөҕөбүн хайдахтаах буурҕаны ааспыккын, бу дьоллоох олохпут туһугар охсуһан, бүгүҥҥү сырдыгы, кэрэни ууммуккут. Махтал, махтал, махтал! Сыл